Ministru Interiór hateten, dezentendimentu entre DSIK no PSIK ne'e individuál. Tuir ministru, lei organizasaun ba investigasaun kriminál define klaramente kada órgaun polísia kriminál nia kompeténsia. Iha segunda kalan ne'e, PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál halo desmantela atividade scamming call center ne'ebé alegadamente envolve husi sidadaun estranjeiru na'in 63 iha otél ida iha área Kampung Baru. Durante operasaun ne'e mosu dezentendimentu entre ekipa rua ne'e, ne'ebé mak daudaun ne'e virál iha média sosiál. Ministériu Interiór Francisco da Costa Guterres hatete, dezentendimentu entre membru DSIK no PSIK ne'e individuál, maibé instituisaun rua iha ona solusaun ba dezentendimentu. Sin, ami agora ne'e buka, ami buka rezolve ona kestaun institusionais, atu uza instituisaun mak rezolve, ne'ebé ami diskute ona, haree ona, prontu, tanba kestaun sira-ne'e lalais, tenke lalais, tenke asegura lalais, i koordenasaun de servisu halo, mas mosu ne'e tanba individuais, dezentendimentu individuál be ami iha parte leten ita rezolve ona, iha parte husi ministériu sira leten ami ko'alia ona rezolve. Depois ita sei hasai hamutuk, ami hasai hamutuk manuál ida para depois liga ho Ministériu Públiku, tanba Ministériu Públiku maka nia titulár do prosesu. Prosesu hotu-hotu ne'e Ministériu Públiku maka nia titulár. Tanba ne'e maka tenke artikula ho Ministériu Públiku, para depois Ministériu Públiku atu fó servisu ba sé maka atu halo, para atu nune'e bele rezolve tiha problema dezentendimentu. I agora ami haree dalan iha ona, komunikasaun la'o hela, ne'ebé ita buka para rezolve. Ha'u-nia instituisaun sira mós hotu-hotu hatene ona, sira aprende situasaun sira-ne'e, sira tenta atu hadi'a sira-nia hahalok sira-ne'e. Nune'e iha fatin hanesan, Ministru Justisa hatete, kona-ba krime transnasionál kabe ba iha PSIK, maibé la limita instituisaun rua ne'e atu halo kooperasaun iha servisu operasaun no investigasaun nian. Ita sira haree saida maka tama iha krime organizadu ne'e kabe ba iha kompeténsia Polísia Sientífika Investigasaun, órgaun body ne'ebé ita estabelese para atu halo servisus. Maibé la kuran buat ida atu halo kooperasaun institusionál iha servisus, iha órgaun polísia kriminál nian. Sempre iha koordenasaun, sempre iha servisu ida hamutuk. Hamutuk iha asaun ida de'it, hanoin ida de'it iha órgaun polísia kriminál ne'ebé sé mak sai hanesan autoridade sentrál para atu bele halo kontrolu, ne'e Procurador Jerál da Repúblika, ne'e. Iha Procurador da Repúblika, Ministériu Públiku, maka sempre hanesan autoridade sentrál para atu bele orienta servisu investigasaun ninian, ba iha téknika, tátika operasionál, iha matéria investigasaun kriminál, tantu iha prevensaun no mós iha medida investigasaun ninian. Tenke muda iha ita ninia mindset sira. Timor-Leste presiza haree ona dehan katak ida-idak halo ninia servisu, mas ita servisu iha, ita simu servisu iha realidade, ita servisu iha trámites ida, ita servisu iha prosedimentu ida ne'ebé orienta ita, ita ninia lei vijentes ka lei aplikavel sira. Com certeza governu tenke, hanesan ministru ne'ebé responsavel ba setór justisa, hamutuk ho ministru interiór, hamutuk ho karik iha Konsellu Jerál, Konsellu Koordenasaun Setór Justisa, sei haree ida-ne'e para atu bele halo medidas, para halo esklaresimentu ida ho loloos para atu nune'e ida-idak halo nia servisu tuir lei haruka. PSIK kria liuhusi Dekretu-Lei númeru 15/2014, ne'ebé fó kompeténsia eskluziva ka prioridade liu atu investiga krime sira ne'ebé boot, kompleksu no presiza matenek sientífiku hanesan krime omisídiu voluntáriu, tráfiku droga no armas, tráfiku transnasionál, krime finanseiru no ekonómiku, krime sibernétiku no terrorizmu. No DSIK mak diresaun ka servisu ida iha PNTL nia laran, tuteladu ba Ministériu Interiór. Nia funsaun prinsipál maka garante seguransa no legalidade kriminál, no DSIK iha kompeténsia atu investiga krime sira ne'ebé lei la fó eskluzividade ba PSIK, hanesan krime komún, rekolla kazu krime hotu ne'ebé mosu fali iha komunidade nia leet, halo atuasaun primeiru iha fatin akontesimentu krime, hodi proteje fatin akontesimentu no kaer arguidu sira ne'ebé iha flagrante delitu. No iha munisípiu sira ne'ebé PSIK seidauk estabelese nia departamentu, PNTL mak halo dilijénsia hotu ne'ebé Ministériu Públiku haruka. Juliana Maria, Adérito Ximenes, GMN.